Льготон кредиттæн Уæрæсейы Хицауад рахай кӕндзæн 2 миллиард сомӕй фылдӕр, Ныхас цæуы пандемийæйы рæстæгийы амалхъомады куыст кӕмӕн фӕцудыдта уыдоныл. Æртын 8 миллиард сомӕй фылдӕр Хицауад рауæлдай кӕндзæн чысыл мæ рæстæмбис амалиуӕггӕнджыты куыстуæттæн, уый тыххæй фехъусын кодта премьер-министр Михаил Мишустин. Хицауад рахай уыл сомӕй пандемийæйы рæстæг амалхъомады къабазы ухаты мæ базайа. Но кредиттæ дæ цысты фыцæгæм ноябрæй афæдзы коронмæ, æхца райсæ нудзæн 8% уылæм хасæн фиттонимæ. Иумæ ягæй алы кусæгæн æмбæлгæ æппынкаттæры мызды барснымадæй. Уый хæхт фыцæг афæдзырдæгæй фада тудзæн кредиты æрвылмæйон фиттонтæ. Архæвын фæстæ дæрмæ. Уый фæстæ кредит бафидæ нудзæн афæдзы дæргъы рæстæмбис хæйттæй.